Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye lero loweruka pa 3 August chaka cha 2024 mulungu wa namba 17 chaka B. Ndipo mawu oyamba akuchokera makamaka m'buku la mneneri Yeremiya mutu 11 ndime ya 16 mpaka 24. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Alice Kapangana kuchokera ku St. Joseph Parish, Actonville, Archdiocese ya Johannesburg, mdziko la South Africa. Ndipo uthenga wabwino ni monga adalembera Mateyu Woyera mutu 14 ndime ya 1 kulekera 12. Ngera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Deacon Stephen Limbani Kasimu kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba ambuku loyera. Mawu ambuku la mneneri Yeremiya. Pamenepo ansembe ndi aneneri adawuza akuluakuluwo ndi anthu ena onse kuti munthu ameneyu ndi woyenera kumupha chifukwa choti amalosa zoyipa za mzinda uno monga inu nomwe mwadzimvera. Tsono Yeremiya adawuza akuluakulu aja ndi anthu onse kuti chauta adachita kundituma kuti ndilengeze mawu onse mwamvawa oyinena nyumba ya mulungu ino pamodzi ndi mzindawu. Ngati tsopano mukonza makhalidwe anu ndi ntchito zanu zomwe ndi kuyamba kumvera mawu a chauta mulungu wanu, ndiye kuti iye adzakhululuka osakulangani monga mmene adaganizira. Ineyo ndili m'manja mwanu. Mundichite chilichonse chimene chikukomereni. Koma tsono mudziwe kuti mukangondipha ndiye kuti inuyo pamodzi ndi mzinda uno ndi anthu onse okhalamo mudzapalamula mlandu wokhetsa magazi a munthu osalakwa. Ndithudi zoona kuti chauta ndiye adandituma kwa inu kuti mumve zonse ndikunenazi. Pamenepo akuluakuluwo ndi anthu ena adawuza ansembe ndi aneneri kuti munthuyu sayenera kufa popeza kuti walankhula nafe mu dzina la chauta mulungu wathu. Koma Ahikamu mwana wa Safani ndiye adatchinjiriza Yeremiya motero sadaperekedwe kwa anthu kuti amuphe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Herode mfumu ya ku Galileya adamva zimene anthu ankanena za Yesu. Tsono adawuza nduna zake kuti ameneyu ndi Yohane M'batizi, uja adauka kwa akufa, nkuona akuchita zamphamvu zonsezi. Pajatu Herode kale adatuma asilikali ake kuti akagwire Yohane, akammange ndi kumponya mndende. Adachita zimenezi chifukwa cha Herodias, mkazi wa Filipo, m'bale wake. Pakuti Yohane adauza Herode kuti nkulakwira malamulo kumukwatira mkaziyo. Kwenikweni Herode ankafuna kupha Yohane, koma ankaopa anthu chifukwa iwo ankati ndi mneneri. Pa tsiku lokumbukira kubadwa kwa Herode, mwana wamkazi wa Herodias adavina pamaso pa anthu oyitanidwa kuphwando, mwakuti adakondwetsa Herode kwambiri. Motero Herode adalonjeza molumbira kuti ndithudi
ndizakupasa chilichonse chimene ungapemphe. Tsono mayi wake atamuwuza choti apemphe, mwana wamkazi uja adati, mundipase pompano mutu wa Yohane M'batizi m'mbale. Pamenepo mfumu Herode adamva chisoni, koma chifukwa cha malumbiro ake ndiponso chifukwa cha anthu oyitanidwa kuphwando aja, adalamula kuti ampase mutu adapemphawo. Tsono adatuma munthu kuti akamudule mutu Yohaneyo ndende. Mutuwo adawutengera m'mbale nakawupereka kwa mtsikana uja, mtsikanayo kawupereka kwa mayi wake. Pambuyo pake ophunzira a Yohane adabwera nazatenga mtembo wake kukawika m'manda. Kenaka adapita kukauza Yesu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Bale anga okondeka mwa Ambuye, buku lina limene adalemba Andrew Gilley anafotokoza za nsanje. Ananena kuti pakati pathu ngati zinthu sizikuyenda bwino, ngati mbanja zinthu sizikuyenda bwino, ngati nziko zinthu sizikuchita bwino, nkhani imene imavuta kwambiri ndi nkhani ya nsanje. Mbuku limeneli la Andrew Gilley limene mutu wake amanena kuti The Devil You Say, anafotokoza za demoni osiyanasiyana amene akubweretsa chisokonezo pakati pathu. Moya demoni monga njala, demoni osafunira anzathu zabwino, koma kwambiri chapter chachitatu anafotokoza za demoni wa nsanje. Ndiye Andrew Gilley mubuku limeneli amayang'ana magulu osiyanasiyana anthu, kuti nsanje imeneyitu imapezeka magulu osiyanasiyana, mbanja nsanje imeneyi ilimo. Koma Andrew poyang'ana makamaka nthenda imene ya nsanje ya mbanja, amathabe kumvetsa kuti mwina amayi akuchitira nsanje amunawo akufuna kuteteza sakramenti la ukwati limene iwo adapereka, konse limene adapereka pamaso pa anthu, kuti safuna kumuuza nzawo, akuteteza mkazi wawo, akuteteza mwamuna wake. Chabwino sadavutike kumvetsa. Koma Andrew Gilley samamvetsa makamaka nsanje imene imakhalapo pakati pa anthu opemphera, atumiki a Mulungu, kuti mwina kaya ndi chair ndi secretary akuchitira na nsanje. Pamapeto pa zonse kudapindwa nazo chani? Kuti onsewo ndi atumiki chabe a Mulungu, cholinga nchongofuna kufalitsa uthenga wabwino, koma akuchitira na nsanje. Kodi nsanje imeneyi akafika nayo kuti? Ndizimatheka pakati pathu, mwina papalishi bambo mfumu amachitira nsanje wothandizira wake, kuti pamapeto pa zonse cholinga cha utumikiwu ndingofuna kuthandizana, kuperekezana kumwamba, koma kenaka kuchitira na nsanje. Kandi kunyumba kwa assisted convent mayi mfumu ndi owathandizira ake kumachitirana chani? Nsanje. Ndi Andrew Gilley samamvetsa zimenezi. Ndiye tikaonanso muthenga wabwino tikuona kuti nkhani imene yavuta umu ni nthenda ya nsanje. A Herode amene anali mfumu ya ku Galileya amasowa mtendere chifukwa cha nsanje. Samapuma bwino chifukwa cha nsanje. Chifukwa chani? Amaona zazikulu zimene Yesu Khristu akuchita. Mwina amaganiza kuti mwina mkulu ameneyi azandilanda ufumu nsanje. Ndiye tikuona kuti mu nthawi imeneyonso samakondwera ndi Yohane chifukwa adawuza chilungamo. Akulu mwakwatira mkazi wa m'bale wanu, simezi sisabwino ayi, wakwiya ndipangine chani? Ndimusowesa. Koma tikuona kuti amalephera kuti amuphe Yohane chifukwa anthu amaopa gulu la anthu, amasowa chifukwa chenicheni mwachidule, amasowa nthawi kuti asewera bwanji gemu imeneyi. Ndiye tikuona kuti phwando lachitika,
birthday, mwana wavina kwa basi akumuchallenge kuti ase ndiuze chimene ukufuna ndi chani. Iye uja kuti ndikufuna mudule mutu wa Yohane m'mbale mundipase. Nditi kuno kuti koyamba adamva chisoni, koma ndikuona chisoni imene ali nacho nchafeki. Mbali ina amakondwera kuti ehe mpata uja watani wapezeka. Kenaka akutuma anthu kukadula mutu wa Yohane ndende ndikuyika m'mbale ndikuupereka kwa mwana uja. Zimene amafuna akuzikwaniritsa. Abale anga okondeka mwa Ambuye, pa dziko lapansi tiyeni tivomere tiwathandize anzathu amene akuchita bwino, tisakhale anthu ansanje. Chifukwa nthawi zambiri nsanje imene timachitira anthu chifukwa kutumikira bwino Mulungu ndiyo panda pake, ndiyo panda tanthauzo. Mwakidule nsanje si yabwino. Tikuona kuti moyo wa munthu wapita chifukwa cha nsanje. Moyo wa mtumiki Yohane wapita chifukwa cha nsanje. Choyamba samakondwera zimene iye amachita. Chachiwiri adamulangiza, anafera choona, anamuuza chilungamo takulu mwapanga ziseza bwino. Kenaka akukosa maplani oti amuphe. Pakati pathunso pala anthu ambiri amene akuchita bwino mmoyo, ndipo anthu amawachitira nsanje munjira zosiyanasiyana. Mwina kuona banja lansalo likuyenda bwino, ife tathu sizikuyenda, mwamuti tiyafunsa anzathu kodi achemwa mmatani. Tonse tikupanga business yofanana, mandasi. Koma inu zanu zikuyenda bwino, mukwanisa kupanga zimbo mmatani kunapeza tani tichite bwino. Mamalo mwake nsanje imene Andrew Gilley amayiona ija, asamakondwera nayo ija, kuti ifenso tikuyenera kuphunzira kwa anzathu amene zinthu zikuchita bwino, sakhale anthu ansanje. Ena anayimba kale kuti nsanje singamange muzi. Pamene pali nsanje pamasowa chikondi. Pamene pali nsanje anthu sagwirizana. Pamene pali nsanje chitukuko sichimakhalapo. Tiyeni kudzera mawu a Mulungu alero timpemphe Mulungu kuti atichotsere nthenda ya nsanje imene ili pakati pathu. Nsanje yaphesa Yohane Mbatizi. Yohane Mbatizi kunena chilungamo lero waphedwa chifukwa cha choona. Kodi ifeyo ndi angati amene tawapha chifukwa cha nsanje? Ndi angati amene tawachotsa ntchito makampanimu chifukwa cha nthenda ya nsanje? Ndi angati amene tawathetsera mabanja awo chifukwa cha nsanje? Tiyeni timpemphe Mulungu kuti atichotsere nthenda ya nsanje imene ili pakati pathu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mwapadera tiwapempherere a Deacon Stephen Limbani Kasimu ndi Deacon Leo Mpembedza amene lero pa 3 August 2024 akhale akudzozedwa nsembe ku St. Louis de Montfort Monkey Bay Parish mu Diocese ya Mangochi. Deacon Stephen Limbani Kasimu ndi mmodzi mwa atumiki apano pa Tiyankhule na Ambuye. Tiwafunire zabwino zonse pamene akulandira sakramenti la ukulu, sakramenti la usembe. Tikufunira zabwino zonse Father Alfred Chikabwereza, Father Stephen Pondani, Father Stephen Kamanga ndi Father Beato Matiola pamene mukukondwerera zaka 25 mu nsembe. Zabwino zonse Deacon Stephen Limbani Kasim ndi Deacon Leo Mpembedza. Mulungu akhale nanu pa utumiki wanu. Osatopa kuchita zabwino.